Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгэр кэнники сылларга эдэр ыал олохсуйара ордук үксээтэ. Сыл ахсын бииртэн биир аныгы кэрэ көстүүлээх дьиэлэрдэн дьэндэһэллэр. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Василина Федотова. Харбалаахха аҥардас бысыллан көрдөххө, биэс эдэр ыал саҥа дьиэҕэ киирдэ. Алта ыал дьиэ холлоҕоһун туруорда. Маны таһынан нэһилиэк баһылыга Илья Кузьмин эдэр ыал тыа сиригэр олохсуйа хааларын туһугар үс уонна онтон элбэх оҕолоохторго, эдэр ыалга итиэннэ саҥа үлэлии кэлбит учууталларга 12 уһаайба сирин түҥэттэ. Былырыын түҥэппиппэр быйыл биир дьиэ турда, биир дьиэ бүтэйдэннэ, хортуоска олордунна, чанды хаҕалаан баран эрэллэр. Аны билигин барыта бииргэ тахсаны бүтэйдиэхтээхтэн мин тыраахтыр уонна буур биэриэхтээхпин босхо. Үйэ чиэппэрин устата тутуунан дьарыктаммыт олохтоох Иннокентий Николаев үс быраатын кытары быйыл сайын төрдүс дьиэлэрин тута сылдьаллар. Это в основном бу орто дьиэлэр туттараллар. Хэттэ да тоҕус, аҕыс да уон. Уонна туох иккилии этээстээх буолар. Үөһэтээччи наһаалахына суох. Киһи барыта билигин благостроенныйга көһөнөр туох туалеттаан, ванналаан, септиктаан оҥостоллор, онно в основном биир хоһу туохтууллар. Отдельно биир хос онно барар быһыылаах. Манна сэттэ сыллааҕыта көһөн кэлбит Катаконовтар дьиэ кэргэттэрэ үлэлээн, үп-харчы мунньунан бу дьиэни бэйэ кыаҕынан туттара сылдьаллар. Манна дьоммутугар олорбуппут бастаан. Онтон туспа барыахха диэммит дьонтон дьиэ куортамнаан олорбуппут. Онтон бу мас атыылаһан, хайаан, харчы мунньунан дьиэ туттара сылдьабыт. Нэһилиэккэ тыа сирин олоҕун сайыннарыы программатын туһанан бүгүҥҥү күҥҥэ икки эрэ ыал саҥа дьиэ туттан киирбит буоллаҕына, Инники сылларга бу ахсаан элбэтэр туһугар үгүс үлэ ыытыллара былааннанар. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.